I rauhī atu te hapori Māori o te Gold Coast ki te whare whakangahau whutupōro o ngā Bulls i te rā nei, ki te tuku karakia mō Tony Williams, te manu hōnenga Māori i kōhurutia rā i waho i tana whare i Ahitereiria i te pō i mua i te Kirihimete. Hei tā te whānau, he mea tika kia whai wāhi ōna hoa ki te poroporoākī i a ia i mua i te whakahokinga mai o tōna tūpāpaku ki te wā kāinga āpōpō. He āhuatanga whakawiri mō te whānau o Tony Williams, ahakoa kāore tonu kia kitea te kaikōhuru i a ia, te take rānei i kōhurutia ai, kua whai wāhana ana hoa o te Gold Coast ki te poroporaki i a ia. It's very important for his New Zealand family to give over this time and space for these people to to grieve. I roto i te 15 tau e noho ana ki konei, e rua ana tamariki. Ko Harlem kei te mōhio kua mate tana pāpā. Ko te tamāhine a Lyric, kei roto tonu i te kūare o te nohinohitanga i tēnei wā. Engari he nui te whakaaro mai nā hoa waiata o tō rāua pāpā. All his friends that sing with him are looking at doing a fundraiser for Harlem and Lyric, his kids, and just helping yeah, raise money to be put away in a trust fund for them. Kei te rapu tonu te ture i ētahi whakamāramatanga mai nā hoa wāhine o Tony Williams. Tae mai ki tēnei wā, kāhore tonu kia puta he hua. Kāhore anō hoki kia kitea te taputapu e kī nei te ture i whakamahia ki te paopao i te māhuna me te tinana o Tony kia mate i te rā i mua o te Kirihimete. Hoi anō mō te whānau, kua tae mai te wā e taea ai e rātou ki te poroporoaki i tō rātou uri. Hei āpōpō ka whakahokihia mai te tūpāpaku o Tony Williams ki te wā kāinga. Hei te Rātapu rawa ka kawea atu ki te marae o Waikare i Matapihi takoto ai. Tini Molyneux, Te Karere.